Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Уажәы ишәҳардыруеит ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ааркьаҿны. Акультура гәыҳалалратә фонд «Ашани» амедицинатә центр «Альбамеди» аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Атурист дәыӷба Риҵа абилеҭқәа рыҭира иалагеит, уи дәықәлоит Москвантә жьҭаарамза 11 рзы. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба Аԥсуа-абаза конгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзеқь имшира ҭелла идиныҳәалеит. Аҳәынҭқарра Ахада Муса Хабал-иԥа иҭабуп ҳәа иеиҳәеит аԥсуа-абаза жәлар ретнос аидкылара, ркультуреи рқьабзқәеи реиқәырхара, аҳәаанырцә инхо ҳџьынџьуаа реимадара арӷәӷәареи рус аҿы илагала дуи рзы. Шәара шәусура азкуп аҟыбаҩ ҷыда злоу аҿар ацхыраара рыҭара, амилаҭтә ҵаарадырреи акультуреи еиззырҳауа апроектқәа ахархәара рзура. Ҳажәлар рзы иҟашәҵо аусқәа зегь шәаԥхьаҟа бзиала ишәԥылааит ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Акультура гәыҳалалратә фонд «Ашани» амедицинатә центр «Альбамеди» аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Ари аиқәшаҳаҭра иабзоураны акультура гәыҳалалратә фонд анапаҵаҟа иҟоу ахәыҷқәа ирыҭаху ацхыраара акырӡа амҽхак ҭбаахоит ҳәа азгәалҭеит афонд анапхгаҩы Мактина Џьынџьал-ԥҳа. Ахәышәтәразы ацхыраара зҭаху ахәыҷқәа ирымоуп алшара Ҭырқәтәыла иреиӷьу амедицинатә центр Аџьибадем ахь ацара. Адунеии Европеи рҟны иреиӷьу ҳәа иԥхьаӡоу, зыҩаӡара ҳараку, ҳаамҭа иақәшәо амедицинатә хырхарҭа ҳаракқәа рыла ишьақәгылоу аклиника иамоу алшарақәа ахәышәтәразы даараӡа ирацәоуп. Иазгәаҭатәуп ари амедицинатә центр жәларбжьаратәи асертификациеи аккредитациеи шамоу. Иара убасгьы ари ацентр ахолдинг иаҵанакуеит 22 амедицинатә центр, 16 поликлиника, хкы рацәала алабораториақәа. Абарҭқәа рнаҩсгьы иара иамоуп иреиҳаӡоу ахатәы ҵараиурҭа. Сгәы иаанагоит, ари аиқәшаҳаҭра ҳнапы анаҵаҳҩа анаҩс, иаҳараӡак аҩаӡара ҳаракны амедицинатә цхыраара ахәыҷқәа рыҭара алшара ҳауеит ҳәа. Насгьы исҳәарц сҭахуп, Альбина Хаџьаԥҳа, Альбамед амедицинатә центр аиҳабы, иара Аџьибадем ахаҭарнак, Аԥсны дахаҭарнакуп. Уи ҳанаҭоит ҳара алшара Аџьибадем ахырхарҭақәа руак алхра иаҳҭаху, иара ахәыҷы ачымазара имоу иақәнаго ахырхарҭа, насгьы иара ахәышәтәра ахә алаҳхырц ҳалшоит, насгьы иара амҩа азҵаарақәа, адокументқәа рызҵаарақәа зегьы Аԥсны иҳаӡбар ҳалшоит, Альбамед ацентри акультура гәыҳалалратә фонди ҳабжьара Аԥсны иӡбаны ахәыҷы Ҭырқәтәылаҟа ишьҭра ҳалшоит. Сгәы иаанагоит, ари даараӡа ус бзиоуп ҳәа, алшарақәагьы, алҵшәақәагьы иҵегьы ҳрылацәажәап ҳаԥхьаҟа. Уажәы ҳгәы иҭоуп иара октиабр мзазы ҳара ҳцаны хаҭала ҳахәаԥшырц иара ахырхарҭақәа иҟоу Аџьибадем, 22 ахырхарҭақәа амоуп, зегьы хаҭала ҳахәаԥшырц, насгьы ҳрабадырырц аҳақьымцәа, иара ацентр аиҳабацәа иҵегьы даара иҷыданы, инарҭбааны азҵаарақәа иҳамоу зегьы еибаҳҳәап ҳәа сгәы иаанагоит. Зегь раҵкьысгьы иаҳгәаԥхо убри азҵаараҿы ирласны аус аӡбара. Ахәыҷы ичымазаҩра анбааԥсхалакгьы, мамзаргьы дунаҵакгьы акәзаргьы, уахьцо, уабацо, еиҳа еиӷьда, еиҳа ибзиада ҳәа алшара ҳамоуп аамҭа ирласны аиқәыршәара. Насгьы ҳахьнеиуа ҳдыруеит, ҳзацәажәо ҳдыруеит, ҳахәыҷы дахьыҟоу ҳдыруеит. Хымԥада, аеропортантәи ҳаирбаӷәазала убрантәи иаҭахызар арԥылара рырҭоит. Уи нахыс рыхәшәтәра иалагоит. Аԥсны иҟоу аҳақьымцәа уахь инеины ирбар рҭахызар отделение ишырхәшәтәу, ҳара ҳаҟан абыржәы, убри зегьы ҳбеит, хаҭала иацырҵар аԥышәа рҭахызар, уи нас зегьы еизаны иаҳзымгаргьы, аӡәык-ҩыџьак ҳгаратәы алшара ҳамоуп. Арахь аара-ацара ус сырмазҵааӡацт, уҩыза, зҵаарақәа ҳмыргылаӡацт, аха изҭаху абыржәы ҳаҟан, аневрологиа ҟәша ҳбеит, нейрохирургиа ҟәша ҳбеит, офтальмологиа, онкологиа, хымԥада, реанимациа иҟоу зеиԥшроу, ҳаҷыдала ҳазлеиԥшу, аҳақьымцәа хаҭала тактика лечения ҳәа иҟоу ҳаицәажәеит, ҳара ишааҳҵо дара. Уаҵәы, нанҳәа 14 рзы, Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи жәларбжьаратәи ҳаиртә баӷәаза раԥхьаӡа акәны Санкт-Петербургынтә аҳаирплан ду аднакылоит. Анаҩс аҳаирпланқәа мчыбжьык ахь ҩынтә иԥырлоит. Хашала, мҽышала. Санкт-Петербургынтә Аҟәанӡа 4 сааҭки 15 минуҭи амҩа иқәхоит. 78 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит аибашьра аветеран, Леон иордени Ахьӡ аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡареи занашьоу Заур Бақа-иԥа Быҭәба. Апатриот ду дахьҳаԥхаз гәалсра дула ирыдыркылоит дыздыруаз зегьы. Макьана ҳхьаақәа хымшӡац, ҳхьаақәа шхьааз инхоит, избанзар, убри иҩызцәа аҵеи ԥшӡақәа иреиӷьыз, ҳаԥсуаа рҵеицәа иреиӷьқәаз, иреиӷьу рхаҭарнакцәа ауха амза ианар 10-и рахь ианиасуаз ауха иеиҿкааз ажәылараан аӷа иҿагыланы хацәдмырха, агәымшәара дуӡӡа аарыԥшны, афырхаҵара ҟаҵаны, наунагӡа зыԥсы ҳаибашьратә аҟны инхаз. Зыԥсадгьыл аԥеиԥши уи алахьынҵеи ирыхӡыӡаауаз, хамеигӡарак ҟамҵакәа Аԥсны ахақәиҭра иазықәԥоз Заур Бақа-иԥа Быҭәба аибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны, егьа уадаҩра ыҟазаргьы, ҳтәыла аҭынчра азаагараз ԥхьаҟа ицоз дреиуан. 52-ҩык Ԥақәашьаа рҵеицәа аԥсадгьыл ахьчара рхы ақәырҵеит. Аибашьра ианалагаз амоментқәа, актәи асааҭқәа инадыркны, Заур Бақа-иԥа Быҭәба илиршеит ажәлар реидкылара, ажәлар рпатриотизм аарԥшра. Убра еиҿикааит иара абри пату зқәыз ауааԥсыра, Аџьынџьтәылатә еибашьра 41-45 рзы иалахәыз аветеранцәа рыла еиҿикааит Совет обороны села захьӡыз. Иҿкааны абри ақыҭа иахьынӡанаӡааӡо аҳәаақәа хьчатәын, ихьчатәын астратегиа змаз обиектқәа, иаҳҳәозар, ашколқәа, нас ақыҭсовет аиҳабыра аздание, насгьы абри аҳәаақәа ахьыҟаз ақырҭцәа рганахьала, иуҳәозар, Ухәреи аганахь, Река аганахь, Баслахә аганахьала абри аҳәаақәа зегь хьчатәын. Убри зегь еиҿкаатәын, ара ишьақәдыргылеит асиа. Асиа анышьақәдыргыла ашьҭахь агруппақәа еиҿыркаауа иалагеит. Агруппақәа анеиҿыркаа ашьҭахь абџьар змаз, измамыз ҳәа абас аҷкәынцәа аалԥшааны абас арманшәалара иалагеит. Иара еиҿикаауан, нас аԥхьагылара, арԥхьагылара уҳәозар, абри аҩыза астатус иман, абас еиҿкааны иман. Абри актәи асааҭқәа рзы еиҿыркааз абри амероприатиақәа ирыбзоураны Ԥақәашь ақыҭа, Очамчыра араион уалацәажәозар, қыҭак ыҟаӡам аӷа дахьлаламлаз. Агьыс абри Ԥақәашь ақыҭа аӷа дзалымлеит. Иааҳакәыршан ақырҭцәа нхон, аха уеизгьы ирылымшеит, абри актәи асааҭқәа рзыҳәан ииӡбыз, ишьақәиргылаз амоментқәа рыла абри ихы иархәаны ақыҭа аиқәырхарахь рхы дырхеит. Зпатриотизми заԥсуареи аԥхьа изыргылоз, иахьаҭаху алеишәеи иахьаҭаху аџьбареи аазырԥшуаз Заур Быҭәба аибашьраан зегь реидкылара илшон ҳәа азгәарҭоит хаҭала дыздыруаз. Аҷкәынцәа зегьы ҳаилеивагылан, Заур Быҭәба аԥхьа диргыланы, иҳалшеит аиҿкаара, ишьақәҳаргылеит хатә отдельный баталион Ԥақәашь ҳәа захьӡыз, 520 человек ыҟан ауааԥсыра, нас абџьар зкыз инеидыркны, абри тыловая служба аҟынӡа. Араҟа иалахәын адиректор, ирҵаҩи иареи, аиашьа, аиашьеи, аԥаи, аби, абас еицеибашьуан. Абри исҳәарц исҭаху убриоуп, иара Заур дызлахәымыз мероприатиак цаӡомызт. Иҟан, нас, ақырҭцәеи ҳареи аилацәажәарақәа анҳамоз, нас, иаауҳәозар, австречақәа анымҩаԥаҳгоз, хьабалак ихы алаирхәуан, хьабалак дҳацын. Уи, нас, иҟамлари ауаҩԥсы, ус дыҟазар ҟалоит, сара сеиҳабуп, шәара шәцала ҳәа зҳәогьы, аха ари иара итапанча кны иабџьар кны абас дҳавагылан, ихәыҷы диваргылан, Тимка ҳәа 14 шықәса зхыҵуаз ахәыҷы диваргыланы абас ҳара дҳацын. Заур Быҭәба, урысшәа лҳәозар, дмиротворецын, адисциплинагьы иман, аха ауаҩы изныҟәашьа, изаагашьа дазымариан, дазыманшәалан. Убриоуп изилыршаз абри актәи асааҭ азыҳәан абас аиҿкаарақәа имҩаԥаҳгақәаз. Инижьит иӷәӷәаӡаны иара ихатәы почерк, иара ихатәы след. Иара абри аибашьра атемала ҳанцәажәо, исҳәар сҭахуп, абри ақыҭа аҟны ус еиҿкаара ыҟамызҭгьы изыҟаларымызт иахьа хәҩык Аԥсны афырхацәа, легендарный аҷкәынцәа ҳәа зырҳәо, ҳгәаҵаҟан дыҟоуп, хашҭра иқәымзаат, абас еиԥш иҟоу апатриот наӡа, апатриот ахьӡырҳәага, ари иҿырԥшыгоу патриотуп. Заур Быҭәба диит Ԥақәашь ақыҭаҿы, Кондрат Ӡиӡариа ихьӡ зху Аҟәатәи ашкол-интернат аҿы аҵара қәҿиара леиҵон. Анаҩс Ульиановск анџьныр изанааҭ ала иреиҳаӡоу аенергетикатә ҵараиурҭа далгеит. Уи аамышьҭахь Аҟәа анџьнырс аусура далагеит. Аамҭак азы Ԥақәашь ақыҭа хадас аус иуан. Аибашьра ашьҭахь Аҟәатәи ашкол-интернат еиҳабыс дыҟан. Ацәыӡ ду ҳауит ҳарҭ, Ԥақәашьаа ҳамацара ҳакәым, аԥсуаа зегьы ҳәа абас азысыԥхьаӡоит, избанзар, иахьа инарцә мҩа данылеит апатриот ду, аԥсуа ҵеи лаша, Быҭәба Заур Бақа-иԥа. Ипатриотизм, иуаҩра, ихәыцшьа, иаԥсуара ҿыки-бзыки иазҳәаӡом. Ҳара аԥсуаа есқьынагьы аҟазаара-аҟамзаара иҳарҭагылоуп 80-тәи ашықәсқәа рзыҳәаны. Нас абри аидгылара анеиҿыркаауаз, рыгәҭа игылаз, раԥхьа игылаз иакәын иара. Иааԥсара ӷәӷәаҵәҟьоуп, аиаша азыҳәаны, аиаша иацныҟәоз иакәын иара еснагь. Абас мцык ибар ҟалаӡомызт. Дуаҩы лашан. Уи сылаӷырӡ еилаҵәоит, аха, ну, аԥсҭазаара иара атәы ҟанаҵоит, аԥсуаа ирҳәоит, мышкы избызгьы мышкы дыԥсуеит. Иара зшаз аԥсрагьы ишеит. Иҳадаҳкылароуп, ԥсыхәа ҳамаӡам, акагь ҳзырҽеиӡом, инарцә мҩа данылеит. Уахь нарцәы ҳәа акрыҟазар, уахь ас еиԥш иҟоу уахьгьы ирҭахызар акәхап. Абас, иара хҩык-амаҭацәа имоуп, иара Заур, егьи аҷкәын еиҳабы ила ԥсҭазаараҿы рыцҳара ҟалеит, дманшәаламхаӡазаргьы, ари ила нас иҭәы-иԥха иҟоу аҭаацәароуп, уахь уи аганахьала игәы рҭынчны инарцә мҩа данылеит уҳәартә иҟоуп. Уигьы ҳгәабаауеит. Заур Быҭәба Леон иордени Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡареи ианашьоуп. Иԥсадгьыл ахь имаз абзиабара, еиҵагылоу аҿар рзы иҿырԥшыганы иаанхоит. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Нанҳәа 14 аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәалашәара иамшуп. Ашьыжь асааҭ 10 рзы Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ашәҭшьыҵәрақәа шьҭаҵахоит, анаҩс ашәҭқәа шьҭаҵахоит Владислав Арӡынба иҳаҭгәынаҿы. Атурист дәыӷба Риҵа абилеҭқәа рыҭира иалагеит. Уи дәықәлоит Москвантә жьҭаарамза 11 рзы, амза 12 рзы Воронежынтә. Мчыбжьык амҩа иқәхоит, Амшын Еиқәа ҿықәан иҟоу Урыстәылеи Аԥсни рықалақьқәа ирҭаауеит. Адәыӷба апассаџьырцәа Аԥсны ирбарц рылшоит Ҩаԥшаратәи аҩхаа, аӡиа Риҵа, Афон Ҿыцтәи аԥшьаҭыԥ, Аҟәатәи амаамын ааӡарҭа. Уаанӡа атурист дәыӷба Риҵа Аԥсны иаҭаахьан ҩышықәса раԥхьа цәыббрамзазы. Ареспубликатә наркологиатә диспансер аҿы ашәҟәы иҭагало ауаа рхыԥхьаӡара ари ашықәс азы 100-ҩык рыла еиҳахеит ҳәа азгәалҭеит аинформациатә маҵзура «Спутник» аинтервиу азҭаз Аԥсны анарколог хада Ирма Ануа. Ҳаамҭазы ари амедицинатә усбарҭаҿы ашәҟәы иҭагалоуп зынӡа 3500-ҩык рҿынӡа. Абри ахыԥхьаӡараҿынтә 2000-ҩык рҿынӡа арыжәтә иазгәышьуа роуп ҳәа азгәалҭеит анарколог. Аԥсни Урыстәылеи жәлар рартист Хьыбла Герзмаа нанҳәа 15 рзы ареспубликаҿы дықәгылоит. Аконцерт «Бзиа узбоит сара, аԥсҭазаара» захьӡу мҩаԥгахоит афестиваль «Хьыбла Герзмаа шәаалыԥхьоит» аҳәаақәа ирҭагӡаны. Уи аибашьра иалиааз ашәақәа рыла ишьақәгылоуп. Адирижиор Владимир Спиваков аранжировка ҷыда рзиуит. Аконцерт Аиааира ду 80 шықәса ахыҵра иазкуп. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, нанҳәа 14 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 17-22, ҽынла 27-32 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 28 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара» хыркәшоуп, ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара ишәымган.